Koumans la, hein. Ok, madam, ou nom? Awa Bibi Mirkan. E madam, ki laz ou ena? 43 an. E ou ena trwa zanfan ek ou dan? Sis zanfan, mo ena. Sis zanfan. Wi. Ok. E ou sitiasion, enn tipe ou kapav rakont nou? Mo mari enn toksikomann, li pa travay. Ofet, li ti deza enn gran voler osi, kan li al rod travay, dimoun pa pran li isi pou travay, parski akoz li fer prizon. Mo bizin travay, mo pran sis plas pou mo kapav swagn sa zanfan. E ou mari pe res avek ou dan sa lakaz la? Wi, li reste. Ok, savedir li toksikomann, li pa fer nanye. Non, li pa fer nanye. E ou pe grandi sa sis zanfan la, ou tousel. Pli zenn ki laz ena? Ek enn dan Form 2, li feb dan matematik, mo pena larzan mem, koumadir, pou fer li arive, konpran? Me selman, mo demande, koumadir, kot masjid, tousala, pou li al lekol. Li resi, li dan Form 2, touletan li pase, zame li fer. Avek mo ti de, inn al lekol, li fer, la zot aprann metie. Avek tousala trouv lor mo fre, delo, lalimier, telefonn, tou mo mem peye. Problem ladrog dan sa kartie la, madam? Wi. Ki so sitiasion? Sa boukou sa. Kan nou koze avek bann zanfan, ena zanfan ki konpran, mo apel zanfan, mo koze konbien kou. Zanfan 17 an, 18 an isi, rant dan ladrog isi. Kan ou koze, zot kapav vinn lager ar ou, me sa ou bizin pa per, kan ou enn abitan Vale Pito, ou bizin pa per personn. Savedir, ou ena boukou ladrog isi. Wi, boukou ladrog isi. E bann pli zenn, ou panse ki laz ena? 17 an, 16 an. Ok, savedir ena prostitie tou. Ok. Ena bann mama ki fer prostitie, zot amenn zot zanfan dan zardin, zot fer atann. Ok. Dakor. E bon, ou bann zanfan, eski ou per pou bann zanfan, pou zot fitir? Wi, mwa mo per zot teribman. Sa mo ferm zot andan, fode mo pa la, ler zot desann anba la. E madam, kouma ou lavi pase? Kouma ou fer pou manze, pou tou bann zafer la? Eski ou travay? Travay, sis plas. E toulezour ou manz ase ou sa? Non, nou manz zis tanto. Nou viv zis tanto, nou. Ok, bann zanfan la osi manz ase? Bann zanfan la, non, zot gagn gratwit manze dan lekol. Me zot dine enn sel fwa aswar? Wi. E ou dine, li konsist de kwa normalman? Nou pran lanti pou manze ase, nou kapav fer enn rougay, kwa. Me dan vandredi, gagn laviann, gagn tou kiksoz pou zot. Ok, ok, ok. E dakor. E ti ena enn zafer ou ti anvi dir lotorite par rapor a tou bann problem ki ou pe gagne dan ou landrwa la? Wi, normal. Lotorite bizin pran kont. Ofet, ena enn dimoun ki vann ladrog isi, li arete, toukou li gagn kosion, toukou li arete, toukou li gagn kosion. Savedir sa problem ladrog la, li pa pe fini dan landrwa la. Non, li pa. Arete, revini, revande, li ale. Kan enn lot ale, lot vini, kan lot arete, lot vini, eski sa bann zanfan ki mor isi la, omwin 15, 20 zanfan inn mor par isi. Lor ladrog? Lor ladrog. Ok. Ki laz ou pe dir mwa? Sida. Sida, ladrog. Mo ena de kamarad mo kone mor 24 an, 25 an. Ar sida. Ar sida, ar ladrog. Ok. Savedir sa ki zot, isi la, se enn landrwa, e kan ou koz ar zanfan, ena zanfan ki koze bien, ena zanfan ki rezerve move kalite, ou kapav tap zot. E mwa, mo ena ner, mo kapav tap zot. Avan yer, mo ti gagn problem ek enn garson, li dir mwa, mo dir to pike, li dir mwa non, mo dir twa to pike. Lerla, enn tipti garson, li kapav vinn enn 20 an par la. Dan tou bann zenn ki pe grandi dan kartie la, eski boukou ladan, laplipar, konbien ladan pe pike? Boukou. Ou kone, zot pa ti pe pike, ofet, zot ti pe fime. Kan CBTEC inn vinn 1000 roupi, tou zanfan dan ladrog pike isi. Ok. Dan tou bann zenes la, lamazer parti dan ladrog, ou panse, ou sa? Wi, mo mem mo garson ti deza fime. Ki laz ena ou garson? 20 an. Kan mo'nn kone ki ena tro, li fime, mo'nn al bat li, mo'nn tir li. Wi. Apre, la, mo'nn bat li, mo'nn apiy li, mo'nn tir li dan ladrog la. Ok. Apre, la, li dir mwa, "Mama, to kone, to'nn pas boukou mizer pou swagn mwa, mo kone mo apenn ki twa dan mo vant inn ale, be mo pou arete." La, li'nn arete la, la, li enn bon zanfan la. Ok. Me selman, ou bizin solid. Si ou pa solid, isi ou pa res par isi. Dakor. Ok, ok, mersi madam. Mersi.